Ella contenta después de parir con sus 3 gatitos. Llegó al final porque ella ya se siente contenta con sus bebés. Aproximadamente tiene 3 gatitos. ¿Verdad, cosita bella? ¿Verdad? Tiene 3 gatitos hermosos, ¿eh? Ya están mamando. Lo tiene bien limpiecito, ya bañadito los ellos. Ajá. ¿Verdad, Michu? A pegarte un baño a ti también. ¿Verdad? ¿No es cierto? Ya creo que ya salió, porque aunque se le ve pancita todavía, pero no sé. O sea, ¿qué dirán ustedes, pues? ¿Será que le falta más gatitos porque se le ve barriga todavía? Pero ella se siente contenta ya con sus hijos. Véanla. Ahí está. Con sus 3 criaturas.